wa tuan kita Nabi Muhammad penduduk kita wahai sahabat ditelan saudara assalamualaikum kasidang bersama ayaga batana madanga curito na jangan berimpi gelombang suara jangan pun jangan setiap kita banyak jadi walimu kita patang puasa adalah sembahyang kedua ketiga katakan puasa kelima haji dan puasa itu sebabnya jadi nelingo ya ikiwan ni jo kalau imanyu ke dalam negari namun dua patang muasyam pujari sami salatu di dalam negari kaum tua bertanya pagi pandai di dalam negeri untuk penunjukan itu dan ini ketika malamu si jari mati dari para kawan tagak tertinggi semisal dan kuat negara berani umpamu tentara dengan polisi sampai malamu si jari mani semisal kayu di dalam negeri kau tua palaki kami tanya podi kesalam tinggal di anak negeri sekali semisal ayat dari dalam negeri nan balimu itu kena sepakat ya apa karajo tak mungkin selamat apa di jinji kesamunya baik ke dalam negeri saya tu begitu nan balimu itu kena sepadu apa karajo tak mungkin maju seorang maido lain bagaju korban selesi paham alim jo paulu orang banyak jaga ragu hantar ke sini hantar ke situ aja
Selamat
rohani nyawa yang jilat oh indah batul ibadah qadara indah baure batul lang sebuah indah barabu badan tuabati ada bela dipandang hai jamato ini tapi di dan majo talingo ini
na dola di siko nang dudola de tara paanan dio mukunan de basamo jadi si pinonton lai batahan lai nampayo nang yolainan de baratahan nan dio mukula de nyokito dio malam bini ngam batare tare sado manuk singki sura izin nyola pulang ke rumah lagi ninyo malam kini umuai dengan ampe limo kapanan de paran lunan kuhua di surau nangko de lucia bakat tuayura mudo de banagi tubana kalau kami pandang lejom mato nalari abande dane lari jo nalari mala de nanan nasene karanangko ibadane nyokan da pinu pengandi malangangko nanan alangan saja asanjo kabisi bananan kataningo sambil mencari jodoh malam kini itu baburau kanang monyo delangan ubenan di taharaga di bulan mulai ladena monyo bisa tak urang lenyonina iyo kana donan de manato sayo ay ngodala iyo baturui ladehan iyo ay lanyo kadi di bato ng bachan mo ito iyo lang ang bato nito basilaw ay talang yo dinamonyo kaloy hindi ulang ng muyo lupo kasado nyo bakito nang denyo bana pitua gurula de kami ko si pinonton memang iyo terbagi tiga memang iya dobanan modo delaya donan kunyila kunyal nanakit emanya le pulo malabari labiyay ang unan manundo sabihan lewe jangan
Iko irama dari kami mana badu dari ganda ada campuran ada nan iko ada nan mohon ada iko ada nan mohon lalai belai sari lalai tadang lalai belai jarang lalai basu ai kami lalai membari jo bayangan lalai jola sajola jo bayangan di kami badu belai pandai baminya air licin ju tanpa dikurang alah takkan dia ko pajoyo kebadan diri dan sabui buruan disabui pasangan laki dia tekudua kabare joringan madioy ada neno duo hari kari nganden tanggung kani iko disagui kayo de orang bapinganame bacawan pera oi bacawan pera mata suata bakero galang kabarin yang kaco taraligati oi taraligati ingoni raya kami badu siang tasana malam menjago kodula timbago kepajoyo dengan bagu baju di makananmu orang di siku langit di sumando musim pabilo kasal
lain kapan di tengah rumah tertuju mande adilapi pandan hati denggah mau alun tabalik kasih jo sayang mande laba jalan di dalam mimpi kata cabi hati memancing tangi agak kau badan sayang kamande nan lalun sudah kasih dipisah sabila papan hanya tinggal aku saru mandeoi arup namila sa
Cerita selama ini lebih berat. Yang merik. Datang turun ke pilih. Pokoknya ini pilih kerbau. Anu redo. Jadi kok mangi selawe ya anda jauh-jauh nal. Pilih tekannya bisa. Jadi mudah-mudahan ya dapat wak memanggil dake. Malunya. Terima kasih kita aturkan kepada Guru Selawat Bintang Saupo. Namanya Bintang Saupo. Ya, Yo Saupo. Ada. Cocok namanya. Selanjutnya mari kita minta kepada Tukang Selawat Bintang Saupo untuk tampil dapat kita bersama dan kita berselawat sampai menjelang sahur. Pokoknya sampai sahur, sampai menjelang sahur. Ya, untuk kepada Bintang Saupo kita silakan dengan sahur.